Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocettha pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti so āvikareyya, asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ, tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Nidānuddeso niṭṭhito. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apaccakkhāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyaṃ vā bandheyyaṃ vā pabbājeyyaṃ vā, corosi bālosi muḷhosī thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vā sapariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisa kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitā seyyoti, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā vilapinti, aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisaṭṭhi aññatra supinantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hatthaggāhaṃ vā veṇiggāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya, yathā taṃ yuvā yuvatiṃ methunūpasahitāhi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmassa santike attakāmapāricariyāya vaṇṇaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhagini pāricariyānaṃ yamādisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyāti methunūpasahitena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, itthiyā vā purisamatiṃ purisassa vā itthīmatiṃ jāyatane vā jāratane vā antamaso taṅkhaṇikāyapi, saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā kāretabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ, dīghaso 12 vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ sattantarā bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane saññācikāya kuṭiṃ kāreyya, bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya, pamāṇaṃ vā atikkāmeyya, saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti. Tato aparena samayena samanuggāhiyamano vā asamanuggāhiyamano vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kiñci desaṃ lesamattaṃ upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti. Tato aparena samayena samanuggāhiyamano vā asamanuggāhiyamano vā aññabhāgiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, koci deso lesamatto upādinno, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya, bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Māyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkami, bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha aṭṭhāsi. Sametāyasmā saṅghena, samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vaggavādakā, eko vā dve vā tayo vā, te evaṃ vadeyyuṃ: Mā āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci avacuttha. Dhammavādī ca so bhikkhu, vinayavādī ca so bhikkhu, amhākañce so bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati, jānāti no bhāsati, amhākampetaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamassu vacanīyā: Mā āyasmanto evaṃ avacuttha. Na ce so bhikkhu dhammavādī, na ce so bhikkhu vinayavādī, mā āyasmatānampi saṅghabhedo rucittha. Sametāyasmantānaṃ saṅghena, samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ. Te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbā tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamānā taṃ paṭinissajjeyyuṃ, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyyuṃ, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dubbacajātiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti: Mā maṃ āyasmanto kiñci avacuttha. Kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā ahampāyasmante na kiñci vakkhāmi, kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā viramatthāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Māyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi. Vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadetu, sahadhammena bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti, sahadhammena. Evaṃ saṃvaḍḍhā hi tassa bhagavato parisā yadidaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro. Tassa kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni ca tena duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca, pakkamattāyasmā imamhā āvāsā, alante idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbājenti, ekaccaṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā evaṃ avaca. Na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino. Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca, pakkamattāyasmā imamhā āvāsā, alante idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā. Nava paṭhamāpattikā cattāro yāvatatiyakā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatihaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāvatihaṃ tena bhikkhunā akāmā parivattabbaṃ. Parivutthaparivātena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānattāya paṭipajjitabbaṃ. Ciṇṇamānato bhikkhu yattha siyā vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo. Ekenapi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū gārayhā, ayaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghādisesuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho paṭicchanne āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vaḍḍheyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vaḍḍheyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti nālaṅkammaniyaṃ, alañca kho hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upāsikā disvā dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena vaḍḍheyya, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vaḍḍheyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine dasāhaparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vippavaseyya, aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ. No cassa pāripūrimā saparāmarena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ, ūnassa pāripūriyā satiyā paccāsāya, tato ce uttariṃ nikkhipeyya satiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā rajāpeyya vā ākoṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivattakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vā gahapatānī vā bahūhi cīvarehi abhihaṭṭhuṃ pavāreyya santaruttaraparamattena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ, tato ce uttariṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ pana uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapatāniyā vā cīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannamaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appaṭivijjhanto upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti. Kalyāṇakamyataṃ taṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ pana uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upakkhaṭā honti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā itthannamaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appaṭivijjhanto upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha, ubho va santā ekenāti. Kalyāṇakamyataṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ pana uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dūtena cīvaracetāpanaṃ pahiṇeyya, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannamaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya, idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ, paṭiggaṇhātu. āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappiyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmato koci veyyāvaccakaroti. Cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā: Eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ niddisi saññatto, so mayaṃ upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessātīti. Cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvittikkhattuṃ codetabbo sāretabbo: Attho me āvuso cīvarenāti. Dvittikkhattuṃ codayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinipphādeyya, catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūtena uddisa ṭhātabbaṃ. Catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūto uddisa tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinipphādeyya, tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinipphādeyya, yadassa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ, tattha samaṃvāgantabbaṃ dūto vā pahetabbo: Yaṃ kho tumhe āyasmato bhikkhuṃ uddisa cīvaracetāpanaṃ pahiṇittha, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anubhoti, yuñjantāyasmanto sakāmo vā sakā vinassīti. Ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyamissakaṃ santataṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhakālakānaṃ eḷakalomānaṃ santataṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santataṃ kārayamānena dve bhāgā suddhakālakānaṃ eḷakalomānaṃ ādātabbā, tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ. Anandā ce bhikkhū dve bhāge suddhakālakānaṃ eḷakalomānaṃ tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ navaṃ santataṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santataṃ kārāpetvā chabbasāni dhāretabbaṃ, orena ce channaṃ vasānaṃ taṃ santataṃ vissajjetvā vā avisajjetvā vā aññaṃ navaṃ santataṃ kārāpeyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasanthataṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasantatassa samantā sugatavidatthi ādātabbā dubbaṇṇakaraṇāya. Anandā ce bhikkhū purāṇasantatassa samantā sugatavidatthiṃ navaṃ nisīdanasanthataṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva addhānamaggapaṭipannassa eḷakalomāni uppajjeyyuṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni, paṭiggahetvā tiyojanaparamaṃ sahatthā hāretabbāni asante hārake. Tato ce uttariṃ hareyya asantepi hārake nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā eḷakalomāni dhovāpeyya vā rajāpeyya vā vijaṭāpeyya vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā upanikkhittaṃ vā sādiyeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kayavikkayaṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasāhaparamaṃ atirekapatto dhāretabbo taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo. Yo ca tassa bhikkhuparisāya pattapariyanto, so ca tassa bhikkhuno padātabbo, ayante bhikkhupatto yāva bhedanāya dhāretabboti. Ayaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāya niyāni bhesajjāni, seyyathīdaṃ: sappi navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ, tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māso seso gimhānanti bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ, addhamāsoseso gimhānanti katvā nivāsetabbaṃ. Orena ce māsoseso gimhānanti vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya, orenaddhamāsoseso gimhānanti katvā nivāseyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamano acchindeyya vā acchindāpeyya vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ sutaṃ viññāpetvā tantavāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati vā gahapatānī vā tantavāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya, tatra ce so bhikkhu pubbe apparivattito tantavāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa vīyati, āyatañca karotha, vitthatañca appitañca suvītañca suppavāyitañca suvilekhitañca suvitacchitañca karotha. Appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcimattaṃ anupadajjeyyāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupadajjeyya, antamaso piṇḍapātamattampi, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasāhānāgataṃ kattikate māsi puṇṇamaṃ bhikkhuno paneva ajjekacīvaraṃ uppajjeyya, ajjekaṃ bhikkhunā paṭiggahetabbā, paṭiggahetvā yāvacīvarakālasamayaṃ nikkhipitabbaṃ, tato ce uttariṃ nikkhipeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kattikapuṇṇamaṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya, siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tena cīvarena vippavāsāya, chārattaparamattena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ parittaṃ attano pariṇāmeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyā pācittiyā dhammā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sammajjānamusāvāde pācittiyaṃ. Omasavāde pācittiyaṃ. Bhikkhupesuññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ padaso dhammaṃ vāceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaridvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttarichappañcavācāhi dhammaṃ deseyya aññatra viññunā purisaviggahena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya, bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaṇeyya vā khaṇāpeyya vā, pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapātapayatāya pācittiyaṃ. Aññavādake vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake khiyyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā kocchaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā tampakamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāyike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā tampakamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāyike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anupakkacca seyyaṃ kappeyya, yassa sambādho bhavissati so pakkamissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅghikā vihārā nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakuṭiyā āhaccapādakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā, pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāva dvārakosā aggaḷaṭṭhapanāya ālokasandhi parikkāmeyya, dvitticchadānasa pariyāyaṃ appaharite ṭhite na adhiṭṭhātabbaṃ. Tato ce uttariṃ appahāritepi ṭhito adhiṭṭhaheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā, pācittiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo ovadeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, gilānā hoti bhikkhunī, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya, āmisahetu bhikkhū bhikkhuniyo ovadantīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivattakā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibbeyya vā sibbāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, satthagamanīyo hoti maggo sāsaṅkasammato sappaṭibhayo, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaṃ nāvaṃ abhirūheyya uddhagāminiṃ vā adhogāminiṃ vā aññatra tiriyantaraṇāya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparipātitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gihisamārambhā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko avasatthapiṇḍo bhuñjitabbo, tato ce uttariṃ bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, gilānasamayo, cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, addhānagamanasamayo, nāvābhirūhanasamayo, mahāsamayo, samaṇabhattasamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ pūve vā maṇḍehi vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipattapūrā paṭiggahetabbā. Tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya, pācittiyaṃ. Dvittipattapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu puttāvī pavārito anatirittaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ puttāviṃ pavāritaṃ anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti jānaṃ āsādanāpekkho, puttasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni, seyyathīdaṃ: sappi navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnāmukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantapoṇā, pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acerakassa vā pāribhājjakassa vā pāribhājjikāya vā sahatthā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya, ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya pavisissāmāti, tassa dāpetvā vā adāpetvā vā uyyojeyya, gacchāvuso, na me tayā saddhiṃ kathā vā nisajjā vā phāsu hoti, ekakassa me kathā vā nisajjā vā phāsu hotīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupakkacca nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ raho paṭicchanne āsane nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā purepataṃ vā pacchāpataṃ vā kulesu cārittaṃ āpajjeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapattiyā pavāraṇā sāditabbā aññatra punapavāraṇāya aññatra niccapavāraṇāya, tato ce uttariṃ sādiyeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpapattiyā, pācittiyaṃ. Siyā ca tassa bhikkhuno kocideva pattiyo senaṃ gamanāya dvirattatirattaṃ, tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vaseyya, pācittiyaṃ. Dvirattatirattañce bhikkhu senāya vasamāno uyyodhikaṃ vā balaggaṃ vā senābyūhaṃ vā anīkadassanaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Acerakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatodake pācittiyaṃ. Udake hassadhamme pācittiyaṃ. Anādariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visīvanāpekkho jotiṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpapattiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orenaḍḍhamāsaṃ nahāyeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo diyaḍḍho māso seso gimhānanti vassānassa paṭhamo māso iccete aḍḍhateyyamāsā uṇhasamayo pariḷāhasamayo gilānasamayo kammasamayo addhānagamanasamayo vātavuṭṭhisamayo, ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ, nīlaṃ vā kaddamaṃ vā kāḷadhammaṃ vā. Anādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikappetvā apaccuddhārakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sūcigharaṃ vā kāyabandhanaṃ vā appaniddheyya vā appaniddhāpeyya vā antamaso hassāpekkhopi, pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāle Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu Yo pana bhikkhu sañcicca Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ punakammāya ukkoṭeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsativassaṃ puggalaṃ upasampādeyya, So ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū gārayhā idaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ theyyasathena satthiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya, antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena satthiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya, antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya, tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo, mā āyasmā evaṃ avoca, mā bhagavantaṃ abbhācikkhi, na hi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya. Anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathā vā bhikkhunā akaṭānudhammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissaṭṭhena satthiṃ sambhuñje vā saṃvase vā saha vā seyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Samanuddesopi cevaṃ vadeyya, tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So samuddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo, mā āvuso samuddesa evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ abbhācikkhi, na hi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya. Anekapariyāyena āvuso samuddesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so samanuddeso bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so samuddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo, ajjatagge te āvuso samuddesa, na ceva so bhagavā satthā appaṭissitabbo, yampi caññe samuddesā labhanti bhikkhūhi satthiṃ dvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ, sāpi te natthi, carapire vinassāti. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathānāsitaṃ samanuddesaṃ upalāpeyya upaṭṭhāpeyya sambhuñje vā saha vā seyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Sappāṇavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya, na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāvadaññaṃ bhikkhuṃ byattaṃ vinayadharaṃ paripucchāmīti, pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paripucchitabbaṃ paripañhitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya, kiṃ panimehi khuddānukhuddakehi sikkhāpadehi uddiṭṭhehi, yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilekhāya saṃvattantīti, sikkhāpadavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anvaṭṭhamāsaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya, idāneva kho ahaṃ ājānāmi, ayampi kirattamo suttāgato suttapariyāpanno anvaṭṭhamāsaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnapubbaṃ iminā bhikkhunā dvitikattuṃ pātimokkhe uddissamāne, ko pana vādo bhiyyoti, na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti atthi, yañca tattha āpattiṃ āpanno, tañca yathādhammo kāretabbo, uttariñca samoho āropetabbo, tassa te āvuso alābhā, tassa te duratthaṃ, yā tvaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ aṭṭhikatvā manasi karosīti, idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano tarasattikaṃ uggireyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ upadaheyya, itissa muhuttampi aphāsu bhavissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upassutiṃ tiṭṭheyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sosāmīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchā khiyyanadhammaṃ āpajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchā khiyyanadhammaṃ āpajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāya vattamānāya chandaṃ adatvā uṭṭhāyāsanā pakkameyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sammaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchā khiyyanadhammaṃ āpajjeyya, yathāsanthutaṃ bhikkhū saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya, pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu arañño khattiyassa muddhābhisittassa anighantarājake anighataratarake pubbe appaṭisaṃvidito indakhīlaṃ atikkameyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasampadaṃ vā aññatra ajjhārāmā vā ajjhāvasathā vā uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasampadaṃ vā ajjhārāme vā ajjhāvasathe vā uggahetvā vā uggaṇhāpetvā vā nikkhipitabbaṃ yassa bhavissati so harissatīti. Ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāle gāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpā accāyikā karaṇīyā. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimayaṃ vā dantamayaṃ vā visāṇamayaṃ vā sūcigharaṃ kārāpeyya bhedanakaṃ. Pācittiyaṃ. Na vā pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamanena aṭṭhaṅgulapārakaṃ kāretabbaṃ sugataṅgulena aññatra heṭṭhimāya aṭṭhāniyā taṃ atikkāmayato chedanakaṃ. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlonaddhaṃ kārāpeyya uddālanakaṃ. Pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamanena pamāṇikā kāretabbā. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamanena. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlonaddhaṃ kārāpeyya. Pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamanena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ. Tatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso dve vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ diyaḍḍhaṃ dasā vidatthi taṃ atikkāmayato chedanakaṃ. Pācittiyaṃ. Kaṇḍupaṭicchādiṃ pana bhikkhunā kārayamanena pamāṇikā kāretabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso catasso vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ dve vidatthiyo taṃ atikkāmayato chedanakaṃ. Pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamanena pamāṇikā kāretabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso cha vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ aḍḍhateyyā taṃ atikkāmayato chedanakaṃ. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarapamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā chedanakaṃ. Pācittiyaṃ. Tatridaṃ sugatassa sugatacīvarapamāṇaṃ dīghaso nava vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ cha vidatthiyo idaṃ sugatassa sugatacīvarapamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ paviṭṭhāya hatthato khādanīyaṃ vā bhojaniyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ, tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ appacchiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti, tatra ce bhikkhunī vosāsamānarūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī appassādetabbā, appassakatā bhagini yāva bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno nappaṭibhāseyya taṃ bhikkhuniṃ appassādetuṃ, appassakatā bhagini yāva bhikkhū bhuñjantīti, paṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi gārayhaṃ āvuso dhammaṃ appacchimhā asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ, tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ appacchiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃviditaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajjhārāme sahatthā paṭiggahetvā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ, tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ appacchiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto sekhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ pārupissāmīti sikkhā karaṇīyā. Supaṭicchanno antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Supaṭicchanno antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakkāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakkāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacārakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacārakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacārakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacārakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacārakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacārakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṭikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Chabbīsati sārūpā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasañciṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasañciṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sappattānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na thūpato omadditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchādessāmi bhiyyo kamiyataṃ upādāyāti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhānasañciṃ paresaṃ pattaṃ olokessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nātimahantaṃ kavaḷaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na anāhaṭe kavaḷe mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sakavaḷena mukhena byāharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kavaḷāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthaniddhunakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sitthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na capucapukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pattanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oṭṭhanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sasitthakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaḍḍessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatiṃsabhojanapaṭisaṃyuttā. Na chattappāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na daṇḍapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na saddapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na āvudhapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pādukāruḷhassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na upāhanāruḷhassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na yānagatassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sayanagatassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na veṭhitasīsassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhitasīsassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jhāmāyaṃ nisīditvā āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ṭhito nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uppathena gacchanto pathena gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Soḷasa dhammadesanāpaṭisaṃyuttā. Na ṭhito agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na harite agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā khelaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na udake agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā khelaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Tayo pakiṇṇakā. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sekhiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sekhiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto sattādikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sāmukhā vinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, amuḷhavinayo dātabbo, paṭiññātakaraṇaṃ yebhuyyasikā, tassa pāpiyasikā, tiṇavatthārakoti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sattādikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sattādikaraṇasamathā niṭṭhitā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ, uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, uddiṭṭhā 13 saṅghādisesā dhammā, uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā, uddiṭṭhā 30 nissaggiyā pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā 92 pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā, uddiṭṭhā sekhiyā dhammā, uddiṭṭhā sattādhikaraṇasamathā dhammā. Ettakantassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti. Bhikkhupātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ.